Azul fell-awen, salut tout le monde. Amek i tettilim? J'espère que vous allez bien. Ncallah tgerrzem akk ay imelḥan-iw. Han yizzi. Wa yam-d izzi, ay ddawa. Iruḥ. L'essentiel, j'espère que vous allez bien. Ɛeṭṭleɣ fell-awen tikkelt-agi, semmḥet-iyi kan, Allah ɣaleb. Cedhaɣ-ken, vous manquez grave, wellah ad ken-cedhaɣ. Amek i tettilim akk, ḥkut-iyi-d ay imelḥan-iw. Nekkini ça va, je vais bien, alḥemdullah. Comme d'habitude, la routine, teẓram amek. Acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ? Hani yizzi-nni, ha-t-a iruḥ, han yuɣal-d. Iḥemmel-iyi yizzi. Iruḥ. D ayagi kan, bɣiɣ kan ad seqsiɣ fell-awen, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli mazal-iyi ttɛiciɣ, ne vous inquiétez pas. Même si ɛeṭṭleɣ, aql-iken toujours di lmux-iw, aql-iken toujours deg wul-iw, voilà. Atan, ruḥeɣ ad wen-d-hedreɣ, ikcem-d yizzi ɣer tlemmast, iseɛreq-iyi kullec, c'est pas grave. Azekka, normalement, une nouvelle vidéo, ncallah, ncallah. Voilà, ay imeɛzuzen-iw, je vous adore, ttḥadaret iman-nwen. À des prochaines vidéos, ncallah. Bye.